Суворовы номыл ӕфсӕддон училищейы арӕзт ӕрцыд гом дуӕртты бон. Ам ахуыр кӕнын кӕй фӕнды, уыдон бирӕ сты. Радзырдтой сын, бацӕуӕн экзаментӕ раттыны фӕстӕ сывӕллӕттӕм цы нхъӕлмӕ кӕсы, уый тыххӕй. Ахуыргӕнӕндонмӕ лӕппутӕ бацӕуынц фӕндзӕм къласы, фӕугӕ та йӕ фӕкӕнынц сагсур лӕппулӕгӕй. Ӕцӕг лӕгты кӕм цӕттӕ кӕнынц, уыцы бӕстыхай фенынмӕ сывӕллӕттӕ ӕмӕ мадӕлтимӕ ӕрбацыд не сфӕлдыстадон къорд дӕр, нӕ уацхӕсджытӕн ныхасы бар. Интернационалон уынг адӕмӕй байдзаг. Цӕгат Кавказы Суворовы номыл ӕфсӕддон училищемӕ ӕрвылазон гом дуӕртты бонмӕ бахауыны тыххӕй адӕм слӕууыдысты рады. Къӕридӕртты дӕр ацӕуӕн нӕй. Сӕдӕгай сывӕллӕттӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытӕ республикӕйы алы къуымтӕй ӕрбацыдысты номдзыд ахуыргӕнӕндон фенынмӕ. Фӕнды сӕ базонын, зӕронддӕр ӕфсӕддон училищетӕй иуы цы фадӕттӕ ис ахуыр кӕнынӕн ӕмӕ цӕрынӕн, уый. Бӕстыхайы сын сарӕзтой экскурситӕ фынддӕсӕй фылдӕр, сты тематикон, Ахуырадон кълӕсты, спортзалы, музейы, цыппӕрӕм ротӕйы лӕууӕн раны уазджытӕ адих кодтой къордтыл. Из этого числа мы семь человек отправляем в Москву на национальное достояние России, которое проходит под эгидой президента Российской Федерации. Гидтӕ сын дзырдтой училищейы тыххӕй ӕмӕ сын дзуапп лӕвӕрдтой сӕ фарстатӕн. Мадзал аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм хуызы уазджытӕ фылдӕр базондзысты училищейы тыххӕй. Будет возможность Куыд сывӕллӕттӕн, афтӕ сӕ ныййарджытӕн дӕр фадат ис училищейы истори, ахуырадон материалтӕ ӕмӕ фӕткимӕ базонгӕ кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма ныййарджытӕ базонгӕ уыдзысты училищемӕ ахуыр кӕнынмӕ бацӕуыны ӕгъдауимӕ. Бирӕтӕ ныридӕгӕн сӕ фӕндон сбӕлвырд кодтой. Ныййарджытӕ дызӕрдыг нӕ кӕнынц, ахӕм ахуыр лӕппутӕй ӕцӕг лӕгтӕ кӕй рауайын кӕндзӕн, ууыл. Мӕ фырт цӕуынмӕ хъавы ацы училище, Суворовский училищемӕ. Уый тыххӕй мӕ йӕ фыдыфсымӕр у, мӕнӕн ме рвад у прокурор, мӕ дам ӕз дӕр хъуамӕ суон прокурор. Мӕ ой ныфс райста ӕмӕ цӕуынмӕ хъавы ацы училищемӕ, йӕ фӕстӕ та, дам, бацӕудзынӕн астӕудӕр ахуырдзинадмӕ. Гӕххӕттытӕ исыны рӕстӕг райдайы фынддӕсӕм апрелы ӕмӕ фӕцӕуы мӕйы бӕрц. Дарддӕр райдайынц бацӕуӕн экзаментӕ ӕртӕ ахуырадон предметӕй уырыссаг ӕмӕ англисаг ӕвзӕгтӕй, стӕй математикӕйӕ. Дарддӕр та бӕрӕг кӕнынц сывӕллӕтты уӕнгдыхы цӕттӕдзинад. Ӕппӕты фылдӕр баллтӕ чи райса, уыдонӕн бар уыдзӕн ам ахуыр кӕнынмӕ. Училищейы бынӕттӕ та ис ӕрмӕстдӕр 34. Гогаты Марат, Биджелты Бертӕ, Томайты Алана, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕртты.